Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Muhammad Sidik Ramadan, mahasiswa Profesiners dari Stikes Sukabumi. Kali ini saya akan mempraktikkan tindakan batuk efektif. Tujuannya adalah untuk mengeluarkan sekret di jalan nafas. Di sini alat-alat yang perlu digunakan yaitu tisu, wadah sekret atau spoon, spoon, penrok, segelas air putih hangat, dan stetoskop. Assalamualaikum Pak, selamat siang. Apakah benar ini dengan Bapak Dido? Iya benar. Ya. Pak Dido, perkenalkan, saya perawat sini yang bertugas dari pukul 2 siang sampai jam 9 malam. Bapak Dido, sekarang apa yang masih dirasakan Pak? Masih batuk berdahak. Masih batuk berdahak? Ya. Susah nggak Pak dikeluarinnya? Kadang susah. Kadang susah? Ya. Coba saya periksa dulu ya Pak. Ya, silakan. Iya Pak, masih kedengaran ya Pak, masih ada sekretnya di pernapasan Bapak. Baik, kalau begitu Pak, sekarang saya akan melakukan tindakan batuk efektif kepada Bapak. Tujuannya untuk mengeluarkan sekret atau dahak di jalan napas Bapak, supaya dahaknya keluar ya Pak. Iya boleh, silakan. Waktunya sekitar 15 menit Pak, apakah Bapak bersedia? Boleh. Ya. Baik, kalau begitu Pak, saya akan ambil alatnya terlebih dulu ya Pak. Ya, saya permisi dulu Pak. Saya mencuci tangan dulu ya Pak. Ya. Bapak posisinya Pak, bisa duduk Pak? Bisa. Ya. Bisa dibantu atau tidak? Bisa sendiri. Yang agak lemas aja. Oh, agak lemas aja ya Pak. Nah, Pak, nanti caranya yaitu tarik nafas 3 kali Pak. Tarik nafas panjang dari hidung, terus keluarkan dari mulut pelan-pelan. 1. Yang keduanya tarik nafas dari hidung, terus keluarkan pelan-pelan dari mulut. Nah, terus yang ketiga, tarik nafas dari hidung pelan-pelan, terus tahan 3 detik, lalu batukan Pak. Dimengerti Pak? Mengerti. Ya. Coba kita sekarang lakukan ya Pak. Bapak bisa dibuka dulu maskernya. Ini bisa dipegang Pak. Sekarang ikuti perkataan saya Pak. Tarik nafas 3 kali dari hidung. Tarik nafas, keluarkan pelan-pelan. Tarik nafas lagi Pak, keluarkan pelan-pelan. Nah, tarik nafas lagi Pak, tahan 3 detik, batukan Pak. Ya. Masih ada Pak? Ada dikit. Masih ada. Coba diulangi Pak. Tarik nafas, keluarkan pelan-pelan. Tarik nafas, keluarkan pelan-pelan. Tarik nafas, tahan 3 detik Pak. Batukan Pak. Ya. Keluar Pak. Udah. Oh iya. Dibersihkan dulu ya Pak. Ya.
Sini aja. Ya di situ aja Pak. Ini Pak di bukanya Pak. Udah. Ya. Sekarang gimana Pak perasaannya setelah kita lakukan teknik batuk efektif ini? Agak lega. Udah agak legaan, Iya. tapi masih ada sedikit. Ada sedikit-sedikit. Oh, ada. Ya. Ya, nanti kalau begitu Pak, kalau Bapak susah lagi mengeluarkan dahaknya, Bapak bisa melakukannya dengan cara seperti tadi yang kita sudah lakukan ya Pak. Iya, Bu. Ya. Kalau begitu Pak, saya bereskan alatnya terlebih dahulu ya Pak. Ya. Ya. Nanti ini dahaknya saya akan kirim ke laboratorium ya Pak. Silakan. Ya, untuk dilakukan pemeriksaan. Ya. Ya sekarang Bapak posisinya bisa ditidurkan kembali. Bapak, tindakannya sudah selesai. Kalau begitu saya pamit permisi dulu. Kalau Bapak butuh. Ya, makasih Pak. Ya, assalamualaikum Pak.